Hej, kołysaty górę i żałośni płakaty, zdrady mnie zmiały, zdrady mnie zmiały, tajne chociaż dziady, zdrady mnie zmiały, zdrady mnie zmiały, tajne chociaż dziady, ej, dziewczata.
zachodnicze pomysłist, kiedy powiedział poprawki, że ktoś z tego radę będzie doprowadził do iście wymowania, także wybaczę, mały wyryku, a ja tak skorzystam z nagody, że jak wytrwany, słyszałem pochwały, że pierwsza była tam w Kytaju, to w Chinach, była w Kytaju. Dlatego nie może znaleźć lepisko kroju, lepisko odmiaru hipotezy, że to jest stroj, to jest efektywną wigiły, pochodzi z Jagiro, seła tak zwanej Rusi Szlachtyjskiej, to znaczy najbardziej na zachód wyznany seła Lempicy i Persze i Wilite, paru tydzień temu z tych szybkich zrobitych. To też było starsze, to te kroje były jedne z silnika, to jedyny stroj, to są liści, to jest taki krasny, były takie zbierane znaczki w silniku, liczy skorcze mamy przykład stroju z seła Światkowa, a na koniec, tutaj wracamy do bliskich zadaczy, które mamy znowu jak ubierali tymi komandi, to znaczy trzeba najbardziej nas i rynkowymi. Dzisiaj było kilku rozwiązań regulacji, że duże, około rekruty gotowe. Rekrutki, sztacji, Francji. Muzyka
Тисяча триднева Ланківська ватра. Як знати, якби не було прихильних людей, які допомогли і зробити, і фінансувати, то мимо доброї волі без цього не було. В першу чергу допомагали нам Міністерство культури і внутрішніх справ, Міністерство едукації державної і спорту, Міністерство культури України, уряди гмін Устя Горлицьке, Санкова, Ропа, Старостwo Powiatowe w Gorlicach, Urząd Miasta Gorlici, Gminy Lipink, Gminy Gorlici, Regionalna Dyrekcja Listów Державnych. Крім інституцій і урядів були też firmy i osoby prywatne. Wśród nich były takie jak Kompania Piwowarska Tychy, nasz sponsor z Kanady Stefan Merena, szef firmy Karawan Logistik, rafineria Jasło, grupa Lotos, jak tu widzicie po obok stronach, uzdrowisko Wysowa, Nadleśnictwo Gorlice, firma Leder Styl, Cegielnia Stróże, dla tych organizacji, jak tu były na tematy, które są